oyo ndo kwandira former member Oimeke. Thank you my brother for talking about Kenya buna yabeire. Kenya teribuya. Kenya teribuya. Gavana onye Ruto wagera motevi vitu kwa ground zimeharibika. Woselo no? Yabeirego. Intwe mwanya getinge tigabona totegeranega inche nkobasorera buna sigwateba na esi okenyuri okwanire baba boli motache tiamo mwa bana abamo mwanchane mumanye kwaberana musikane tonyore nyombe yemo togende tuliyo bugambi bwenseye moko nyara embura tata inu bali muri UDA tigarabo bali baro ODM tigaro intungo chaka tolo chiasande ekiagera Your Excellency Governor, you saw tiango tengi go teberegende umugaka go wakera umufinya ake modebye onyunka go kana tuchiete no to minister yemono tuchiete no to abo PS tuje bona imufinye na nchemfinye kurwa. Asante. Aliye koba. Thank you. Father tigankorega. Asante. I want to say finally toskane tuanchane nyasaba sesedie omwako oyo. Asante mbia. Ngakole campaign ngolerande Father tigandere gata inche no pore twabo uchikura bonchali myaka ebere yali tigandere opore no muntu omuya akabeka chipara chikilomita 80 nyasamo sesemi abayigune bichembe nibyambya mono. Your Excellency, come and talk to your people. Thank you very much. Asante mheshimiwa.